kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Banda mukhozaso kutchula kuti mdzukulu wa Njayiko kapena kuti Njayiko kuyengananso kuti Njayiko ndiye mwatilemekeza kwambiri. Tikulandireni program iyi ndi program ya The Hot Current, program ya mphamvu kwambiri, one of the powerful programs mdziko muno. Kaya muli ku Lilongwe, kaya muli ku Australia, kaya muli ku London, anzathu amene muli ku Seattle, Seattle kula malawa ambiri ku Seattle kwa malawa ambiri ku Seattle kudatseguka nthawi inake ndi amalawa ambiri amapita umene akatseka pano khangati amamva kuti khanga zambofu ena kunali ku Indiana. Yes, ku Indiana tsona achunga amapanga ma metropolitan city kuti nthawi inake basi anthu apite atukule ka ujeni ka economy ka ujeni ku Australia kunde kuli malawa mati Kuba Pide. Kuba Pide ku nyumba za pansi panthawi. Nthawi inake kumanga ndi kunali ku Birmingham ndi makunena so kuti ndi makamba zanga msabatemene ya amafureka amanena kuti association ya ku Malawi koma ku Australia amaonera zimenezi jamphavu ndipo kumene ko ndife mafumu timangonyozeka moyenda ndipo amfumu mawana lita nani nakula ndi abanda ku Banda market abanda kati ogulisa ujeni amagulisa ujeni no aphiri sole aphiri amagulisa ma vegetable akula kudyira ni nkhaka akula jalete swana musadero maona tunanga Mwawani mkagawa azikagawa ndati asoni nyamulete siku nozikira naye ndilikale kufupi kwathu munalowa mu Banda market ndalowa Banda market abala kugulisa vegetable bwana ana ndi wankha bwana phiri aphiri amwene kuti amayiphiri lwapitatu ayi atangofanana sine bambo phiri akona ndakaleta okay ndalandira chief zije nkhaka zanu ndalandira nkhaka zanu miru ndati tikwesa business sithabwino ndiye nkhaka ili kuti ndati ngendaja latest nkhaka ili kuti ndati tikwesa business Banda wewe usaisiye ya fumu tabelendo amuzipana ndakuzani masa ndaulula nkhaka mapita nayo ku nyumba ndaja latest ndaja uyu wa Banda uyu wa Alembi uyu wanu maona ile zose ndatenga ziko fasi kutukuka maona pa true story pa driver winner amakonda kugula makala kuchokera mu Lilongwe ndeba akamadutsa maboda tumbatula Banda atumba la ujelande zamwa mpaka wina nakusukudia makala ine mapira gas ngiyathi akutijela wina so ndiyovomela pa watu yemwe watijela kaka wala pa ndalapa kuti phiri Banda market ezona page number 2 msadero pepani makadulu sina kabeleke tibitako tikalenga watu kadulu sina kabeleke ya so ndi manena kunena kuti ku Australia tili ndi lot of funds. Yes. And the program you kama uluka pano, you know they are like 8 hours ahead of Malawi time. Amachito dzukira. Faba no bande kuti ndi chamma 1 2. Amachito dzukira. Chito dzukira kuti taonera amkwenda view. So apatse ni moni anthu Australia muli bwanji kuchokera kuno ku Malawi timakunyadirani. Sabazitenge. Apatse ni moni anthu Australia. Abwana muli TV ambiri nziko. Ezona muli ma content producers and creators ambiri. Khala ndi anthu omasunga nthawi kuti amve kuti kumudzi kuchitika zotani. Koma anthu otiuza ake akhale awawa. Sabazitenge ngati mwachizolo wewe. Ezona akutilemekeza akupasa ulima ndi feso tilonjeze kuti kamabwera pano sitimangobwera kuti taswajo yankhula. Ezona timakonza bwino ndithu nkhani zathuzi kuti zikhala zogwirika komanso ndi umboni. Ziko mukwambiri Australia. Chifalo kujeni amakonda akulu nkuti ku California. Yes. Kula amalawi samati konera ku California. Ndipo nthumu yake tilipo mpaka. Ndinayi nthumawo. Ya ndeza kumeleko. Ndizikayamula ndine. Ndizikanyamula ndine. Kumene kumakhala iPhone, iPad, atengera. Wankaka ndi uyovomera. Akaka ndavomera. Ya wankaka. Azitenga zankakasi. Azitenga ma iPhone. No, tikulandireni. Kodi holiday talent. Ya pa 11. Ya. Kumangonjeze. Ai, mukone zimena upanga. Iya. Obanda ngasa mafunana no. Iya ndiyanke kani. Iya. Ino mwena musitane ndine. Ndiyanke kani. Ndaonjezera kawiri. Iya, mukusoka. Amfumo muzapita. Finance mfuna bila holiday. Ndikangobwera.
kumanga simunene ubwera pa 5 aya vumu ndauchezeraso kwa mulandu wake akuchonda wawo ndakuziwa wewe tikalekesera ku office iya noneso nkapumwe andi kangobwera mfumu kapumu pa 5 iya pa 11 koma anthu ayenera kuti amvesese kuti nthawi yachisankho tinathamanga kwambiri kutumikira amalawi misonkhano kampeni kuyenda Malawi ndio kuti amalawi adziwe chikuchitika nchani ngakhale so coverage ya ma convention tidapanga ife zifuwa zitazilengera momwemo komatu nthawi ya nomination coverage tinapanga nde tikambeso nkhani ya chisankho kuwerengera ma inauguration ikati ndizinazoterozo iyayi ntchito ndife anthu obanda nawonso simakina ndi munthu nga munthu angosintha maholi damwe angoyira komaliza uchizira komaliza angochizira munthu atabwera ndipo ndiyomaliza nanga tonse silingapita akamalize nkhakazo saladi wakuga ahezo na wakazingira muno saladi usadero aicha bwino no I think the purpose ya zimene nankho zimene zikuna kuti alipo amalawa ambiri and ife timapeza nyonga timapeza zimatipatsa mphamvu you can't even go kaya mu Shoprite, you can't go even mu Chipiku so ngani kuti ndufulumira because everyone wants to give you a comment and amayamikira kuti program ndi amphamvu kwambiri program ndi amphamvu kwambiri data tatayaka nthawi nkhani zathu lero nzitatu serious tichite serious boma zatsopano lili mchimake tindi aphungu a nyumba ya malamulo tindi nduna komanso tindi judiciary ndiye kuliso kuno ku fourth estate kuno ifa kunonso nkuboma wachikhalira kuboma kuno Fatima ona zimene zichitika kuti mupanga badi amaziwa amathawa phone bebesa your perception this far okay mwayamba bwino nkhani kuti pataponyedwa masankho yachisankho weti pro yachisankho ni masankho pataponyedwa chisankho pa 16 September 2025 amalawi adasankha Peter Mutharika kuti ndi amene akhale president andimene choka 2025 to 2030 iwowa asankha nduna zawo ndeti naona ndithu akusankha pang'ono kenaka amaliza ndikuti amene sadachite nawo mwayi amene avomereze pano pakuti iyayi apanga maintain 21 plus ndiwo ndi awiri aja ndekuti akumakwana ngati 24 so 21 cabinet ministers plus president, first vice president ni second vice president kuti pasa namba ya 24 zimene anthu ambiri aona kuti amaona ngati kuti chifukwa chokuti mwina akubwera kumene afuna kuti apereke mabanzi kwambiri nanga anthu amati akasankha ma positions amaona ngati nthawi yawo kuti akapezepo yozipepesera anthu anali kudziwa koma ndithu he has maintained a lean cabinet nde pakumakhala kuyang'anapo kuti kodi enawa ndi ndani pali nkhope zina za nyuwani tiunikaso kenaka nyumba ya malamulo tinaona ndithu Frank Tumpali Mwenfumbo amene akudzuka amene paja kuchita nominate zina nanga semene zimayina kukhalira wina amayina ati atchule zina nde iwowa ndithu ndi alliance partner wawo waku DPP kwa amene adatchula zina la right honorable speaker amene ndi Sama Suleiman ndipo kuchitidwa second ndiye sanali andana amene aja kuti anali akwerepete kapena anavicha forgotten kuti who seconded that nkupanga kuponya mavoti pamene paja kupezeka kuti apambana ndithu ndi Suleiman. First deputy speaker tinaona Victor Musowa akutenga chinthu chimene chijaji pa second ndiye sadapikisane ndi kupikisana nawo mai Jolobala mai Esther Jolobala akutenga pamene pajapa leader of opposition kudakhala ngati kuti kuli zina ndi zina kumene kukutika mbaposo kuti kuoneka kuti kuchipani kudabwera zina la Simplex Chichola komano aphungu ena kuona kuti yayi mwina amene iyi si zina la Malawi Congress aphungu esi Malawi Congress because malamulo leader of opposition amanena kuti chipani chimene chili ndi aphungu ochuluka otsutsa chizapereka dzina you know so si zimayenera kukhala mwina mochita kuponya vote normal imakhala kuti chipani chapereka dzina mukaona amene ananena amene kuchako but chifukwa cha zimene zikuchitika ku MCP ko usagwirizana ndi dzina limene achoka amene kwa aphungu akuti mawa
akhala kutani akusankha kuti amene akhale leader of opposition ndi ayambanso kusamva kwawo kuchi because awasamva MCP wa asimlangodusa ati ndichileka lawo MCP singango ikamba kubwera mamini tsawo ndi amene uko then itaonanso ma appointments ena kulako kutero alembe ndinkhani yofunikira so sitingango yanga kungodusa koma program momwe taakonzera mamini tsawo ndetaonanso akusankha attorney general amene Bambo Mbeta council Mbeta taonanso akusankha director of public prosecutions taonaponso ku MRA commissioner general acting commissioner general kumeneko taonaponso atambulasa Felix Tamblas council Tamblas komanso tamvaponso kuti kujeniso ku ACB kukupitanso acting tiunikanso kuti malamulo amati chani zopita anthu kumeneko kodi athangosankhidwa munthu kapena chifukwa pali ma supporting amati chani ma statutes amene amafotokoza kuti kodi munthu okatsogolera kumene kwakhalako ndani mayi ndani mayi phiri taonanso akukakhala olankhulira ku nyumba yachifumu kumene koko ngati press secretary so mwina kungounika mutandifunsa kuti my view ndotani ndikuti kuona kuti anthu akhalamo then mwina ano mukatipa sampata tikhala tikuunika kodi pamene pakuyenda bwino ndipati pamene tikanatha kuchita bwino ndipati tikhoza pati I think ngati mwa ndimemo tikhoza kuyamba choncho your perception this far perception yanga ndionena kuti the general feeling ya mdziko muno ndionena kuti adada yamba bwino koma pankhani ya ma appointment alipo ma sentiments amene akuyankhulidwa kunjako fefe pano tipafuna tizinena chilungamo pala anthu ena amene akuona kuti koma bwanji anthu amene mwina ali ndi milandu amene wawa mwina munakakhala ngati kuti mwayike pambali that's my sentiments amene akutuluka ndiye kunalinso defense imene inabwera kumbuyo kunena kuti munthu utaliyesa athoganiziridwa mlandu koma amayenera kukhala kunena kuti pakhale umboni kuti uyo adapezedwa wolakwa in a competent court of law ndiye pali madandaulo ena amene akubwerabe omanena kuti koma tumati tikakhala nkumaona mmene malamulo amayendeseredwa kapena amanenera tumaona ngati kuti zinazi amene amayenera kusankha zioneka ngati kuti malembedwe yake ananena kuti akubodi osati president ndi mmene anthu akukambira ndiye pamene popo akuluakulu amalamulo akumazapanga debate kuti ayi apapa for your body kalibe so the president is acting in the national interest of the country nanga kumtingoyerekeza ngati ku MRA kumene kunena kuti patakhala kuti kuli vacuum yayikulu kuthokhala chinambalala takhala tikumva kuti misonkho umeneko yeyi kudibwa anthu akupanga zinthu zosiyana-siyana mwina icho zili the national interest ena kuti ayi kuti ni national interest versus the law kapena mwina tinakaunikaso malamulo at a certain given time kuti tichite correct kuti mwina zinthu ngati zimenezi magaps ngati amene asamakhalepo so kakhala kuli maconcern ngati amenewo but in general the feeling is kunena kuti khala ngati kuti even cabinet iyo sikuti tachita kudusa kwenikweni ngati mene kale cabinet inkafika mpaka na 32 35 so to have 24 and mukachosera ma president atatuwo ndikuti you are really about 21 pa 21 iwo deputy ministers they may be about 4 two ministers so mozi wapita ku minister of defense actually that was an interesting one kuti anauponya bwanji ku minister of defense anauponya bwanji minister of defense kwa anyway mene zimachitikira so mukaona nambalayo on the lean side so you would say especially from context ya comparison kutengera ndi mmene kumbuyoko mwina tachitira mpaka kumafika ma30 chakuti koma what my advice would be to government is anthu akamayankhula as early as this muzimva kuti anthu aonena bwanji tikamakhala ndi attitude yomanena kuti uyu amatida uyu ngotumidwa uyu ngwachipani chakuti mwina pena pake ka attitude kamene kaja kama zakula ndiye mbuto imene ichemazakhala impunity kusogoloko so kupempha kwanga nkuonena kuti pamene anthu adandaula kuti patapaonani malamulo amatere instead of maybe attacking anthu amene aja go back mukaone andi ngati pake palakwika correct it chifukwa tu tikamanena kuti anthu always endesa boma so timathandauza kuti ndangero mukumbukira chakwera zanena kuti I'm not an angel ngati mufuna mngero mpite kuina msankhe wina mmakumbukira so even this government sikuti ndekuti china chilichonse chimene atapange chikhala 100% ndi anthu we are all prone to error koma what we are saying is mukalakwisa ola anthu akadandaula
be wise enough and humble for the sake and the interest of the nation to say kunena kuti yayi apapa tikonza olo pamene mukuona kuti muli ndi chifukwa chabwino come out in the open and nkuwauza Malawi kunena kuti apapa tinapanga chonchi chifukwa cha zifukwa ABCD ndikuona ngati tokhala kuti tonse tikuyendera limodzi kodi nanga achakwerawo chimene sankasankhira director general wa ACB kuti afika sobanje so nanga sawa kunena kuti pali madano pali madando yes 3 years amunthu akungogwirizira where in the world does that happen yayi tinene mosapyatira kuti zinthu sizimayenera kukhala choncho chifukwa pa ndondomeko yake munthu ikanonene be acting mpaka na osadusa 6 months 6 months kudusa 6 months mpaka umafika 1 year mpaka na 3 years pena pake ndi kuti panali question mark chinalipo mwina china chimene chimachitika koma ngati dziko we should always learn from the mistakes of the past and ndikumakhala ndi cholinga choti tikonze tisabwerere kumbuyo tipite kusogolo so zimene zinalakwika and we cannot support that. All we are saying is pamene tikuchita move forward let's make sure pamene zikulakwika tizizikonza komanso pa nkhani yomwe chifukwa chokuti wina analakwitsa sunganene kuti apo uya anayamba kale kulakwisa ineso nzingolakwisa ayi no chifukwa tipipi akunena kuti lukuphekerani boma la Mutharika mukumvetsetsa likupheka chifukwa kulankhula kusama khalifa yoti ndikumva andise ndikuyankhani mwandale musandiyankhe mwandale so ndandale sina ndale labda that's why ndikunena kuti chinthu chinalakwika mbuyomo kaya anthu sadachione sadachiyankhule ngati chikulakwika panopa anthu asaope kuyankhula chifukwa choti chifukwa chani simunayankhule nthawi ija mukuyankhula nthawi ino ngati chinthu chimalakwika tikonze. Don't blame people for noticing, because you cannot tell people why did you notice at that time, why I noticed. No. Once people notice kuti apa mpola kwika, we must allow kuti anthu ayankhule. However, mene tikunenera baba pakakhazi fukwa chifukwa sometimes Brian, we must come here and say the truth. Sinthawi zonse pamene zinthu zimayenda chonchi. Yes, so na. There are times whereby munthu mata kukhotera kodolo ndege mpezele simu cabinet nama kuza kuti little bit baba yangu tsanzikanye mara aku California you could this little bit pump just a little bit kulapa machimo antu hapa yakula malimo ndio tima magesi kudima mwe nothing to worry about tell us if you are going to die. So pamenepo zine naso that's why anayankhula chimene ngawo kuti kupanda kufotokoza zifukwa zimene chifukwa chani zinthu zasizina yende mene zimayina kukhalira ndiye kofunikira kuna kuti akuluakulu malamulo amanena mwakuti koma padakali pano pa we have an emergency bwana pakakhala kuti pakuchita zinthu wansanga sometimes anthu amayima kaye kuti izitayimisani kaye tinkoze vutoli kena katibwerano tizikoze because kungoyang'anira chifukwa kudikira malamulo otusi kuti anakonza ndi kuti azipinga zinthu. They are not cast in stone. No, then malamulo acho jose abwino. Malamulo abwino they are an enabler. Ndakakhala kuti malamulo akukuphinyani kulephera kuti mupange chiganizo chabwino chifukwa choti lamulo lakukhinyani ndi silamulo labwino. Chifukwa chake ndimafuna kuti pamene mukuyankhula choncho timvenso mbali inayo. Yes, but my point was ningokonza pamene pobwera. Ngati ineyo tingosenzera kuti simunandizuzule ndili station manager. Ndi akabwera Banda iniyo muzina kuti abwanyi mundizuzula maika musazuzula wada ngati iniyo mukupanga zizizula kwika azuzule banthu. You understand? But what we are saying is ngati pali chifukwa chimene inu mwachitira zimene zonso fotokoza. Yes, tiziyauza anthu kuti akuluakulu tikanatha kudikira malamulo koma podikira malamulo izi zikanaonongeka. Tapanga izizi ngati emergency ndijani kuti chichacha zangozi mungogwirizira kaye. That's why mwina position tikuichita kuinena kuti acting. What about the absence of boards? Makampani amene achidwa tifaina kunena kuti government imakhala majority shareholder ngati tingwerekeza ku MRA kandi ku SCB iko okay ndiye in the absence of boards president lamulo likuti wachisangasange sono zinthu ngati zimenezo lamulo lija limayenera kuti lifotokozere kuti for example in the event fund akuponya ma section amukonstitution so that should show us kuti malamulo athu sikuti ndingati baibulo yonena kuti simungasinthe kapena kuti basi ndimene zinokalira. This perhaps the opportunity kuti anzathu a legal minds aone kuti muli ma gaps ofunika kuti akonzedwe chifukwa nkhani imene anena Wanda the spirit of the law is not to kupangisa kuti zinthu zozilemere
koma kupangisa kuti ifeyo tikhale you should be enabled to operate as a country kutha kutumikira amalawi pamene the law is coming as a stumbling block pamene pomwe pamene matha kuiunika ino mukumbukira inalipo nthawi imene zitafuta ku parliament za nkhani pakati pa office ya DPP ndi office ya ACB kupezeka kuti ACB director kukanika kuti mwina nkhani zina apitirize pasogolo chifukwa kuti malamulo akunena kuti office of director of public prosecution apereke consent mukumbukira kuti mpaka nthani akuti atenti sinthe malamulo chifukwa malamulo anaoneka kuti akupinja cholinga cha ife Malawi doctrine of necessity kodi tikufuna chani and munyengo yonena kuti zizi nzofunikira what can we be able to do so ine ndikuona ngati kuti molomoti anthu azingoponyera na malamulo ndikufuna kubifirana kuoneka kuti wanzero ndani pa nkhani ya malamulo mwinaso is an opportunity for us to revisit and to revise nkhani ya malamulo ndimangofuna tiumaliza kapena muliso mzo kuonjezerapo hapo anthu ena akunena kuti pamene boma la sintha automatically mabodi ena akamachita fall off chifukwa chake ena namba kusanzika anasanzika chifukwa choti boma la sintha ndiye kuti mabodi athu aja they have been dissolved because pakuyenera kukhala mabodi now ngati pali malo ena ake amene kumayenera kuti kukhaleka ebodi kusanapite anthu is in the interest of the government as well kuchita prioritize malo amene appoint anthu alipo we can't say kuti mdziko munomo tikusowa anthu amene akhoza kukhala mabodi at any institution so the government must also bear in mind kuti you know what ukoko tikamachedwesa ko board we are affecting so many decisions that's why mona ngati even kusalima sugar there were a lot of problems because kunalibe board munthu amene analichoka ku board anabwera ku board kuzagwirizira ngati CEO ended up staying forever chifukwa choti kunalibe board so kuyenera kuti tizidziwa kuti ukoko kuti kuchitika appointment kuwena kukhala board so let us make sure kuti tipereke board yomwe msanga anthu amene ma departments aboma amagwira ntchito boma is timati chani imapasirana wina akachedwesa pena pake wina akachedwesa pena pake amachita affect the whole system the whole chain so that's why we need to speak to anthu amene akudziwa kuti ine ntchito yanga ndokuti abwana panopati apase mafailo bwana Saidi tamangisani mafailo kuti bwana ma appointments amene akhoza kupangidwa ku board kwakuti ndi awa tisankhe anthu kumene kokoncholinga choti ipange but like he said like you say where we see kuti dikire board pakhoza kukhala ma decisions ena ake amene akhoza kukhala affected that are key tikusankha munthu ogwirizira tiauze anthu kuti munthu yakugwirizira pamene tikufuna tipangeza kuti kuchitika chiwana I don't think anthu anganene kuti iya kuli bwino kulibwera zikuzionekeka tudikira board ayi ndakuti sikuganiza bwino mufuna kuti tichite break mtsogoleri tichite break pang'ono lisoko autena amfumu zavuta mukuonera program ya the hot current yet inachita break chifukwa timafuna kuti afumu atsogoleri bwino bwino awa mafumu awa mafumu satsogoleri TV mafumu awa pamene tikumaliza nkhani imene ndimafuna ndinene kuti akamachita aboma X zomwezo tisamakhale selective. I'm just giving an example kuti even in MCP imayika anthu mipando even maboda alipo without example ndia ya MRA kumweko ya Adaka there were no interviews anangobwera then mana tisamakhale selective chifukwa nda Felix ndiye tichite ujeni much as we are saying kuti let's follow the law koma tisamaone ndi diso landale kuti akachita MCP ndenza bwino akachita DPP asimungatitera kapena akachita DPP nza bwino akachita MCP ndesimungatitera is that a fair that's way? Powerful that's powerful Yeah. you know why it is powerful timakambirana ndi achimwenewa pena pake manena kuti vuto nthawi zina molomoona udindo timaona munthuyo dziko lino titati anthu tizikhala objective tikamaona zinthu zambiri zitokonzeka koma timayang'ana kuti ndi ndani akuzoona kuti ndi ndani then a lot of issues sizimakhala objective timakhala subjective because timakhala tikulimbana ndi anthu momoti tilimbane ndi nkhani so for me I would say Malawi unali yeso likonda zikoli whether ndi wa DPP and wa MCP tonse tizinena kuti zimene zinalakwika mu nthawi ya MCP zinezolakwika and no one should defend that unakhala 3 years go director no one should defend that why didn't we raise voices we should not defend that panoponso
zinthu zikalakwika kandi what DPP you should be able to say kuti ifeyo tayamba bwino komanso apopa we should have done better. Ine I believe spirit itakhala imene yoyo amalala takusintha. Amtseka nkhani. Yes. Tutseka nkhani. Tseka nditi pabwino. Pali somba lino. No, afumba ipo pa Froko. Ku MCP. Yes. Madzabu wira. Yes. Chikuchitika njani? Sapwetekana anthu meneko. Izi zikungondikumbusa zimene zinkachitika so DPP itangoluza chisankho cha 2020. Mukumbukira kuti DPP itatuluka mboma 2020 kudaza funikaso kuti kukhale leader of opposition chifukwa malamulo they are very clear kuti leader of opposition azachokera kuti so imene sivuta chipande chimene chili ndi otsutsa ambiri nyumba ya malamulo chizapereka dzina la leader of opposition. Dzinalo limaperekedwa kwa speaker kudzera mukalata chipande chimalemba kalata ife leader of opposition wathu ndi uyo. Now zikuoneka kuti just like imene zinkachitika nthawi cha ku DPP kuti si kuti kumakhala dzina kumano kukhanga dzina loyena sankukondwera nalo matani so kusiyana mina kwa DPP ndi awa ndiyo kuti kumakhanga kuti kuchipani kumabwera zina losiyana ndi limene ena kwa malifuna. In this case zikuoneka kuti kuchipani kwabwera zina limene no anthu sakugwirizana nalo. Mwaona mezo kusiyana yana. Now kukumveka kuti kunabwera dzina la awawa amene akugwirizira pano pawa achichola. Kumano simplex chichola koma zikuoneka ngati kuti anthu ena sadakondwere nalo ndi dzina limene lolo because akuti adakayankhula kwa president achipani kuwauza kuti tikufuna dzina lakuti you know akufuna ndani zinkamveka kuti amafuna Moses Kunkuyu so Moses Kunkuyu ndi amene asankha kuti akhala a chief whip you know the anthu aku MCP wo sadakhutisidwe ndi kusankhidwa kwa chichola ndezambako zokokana kukana semanazi yakuti ina MCP muzimva zona because mukuoneka kuti kugontha munagontha kujeni kuja kuboma kuja kupitisaso kujeni sizingatheke kuti muzikokana kukana adagontha ja mena imboma anagontha amakokana kukana atu afumu sijati manena ifa baba mezikata these were people that were never pushing in one direction zona wina kama kokera uku wina ukakira zona are they surprised that they out and you haven't learned simudaphunzire panonso mukokana kukana. Can you sit down and put your house in order and agree on one thing? Izizi zomati wina kuti ichi zimangoonesa kuti either usogoleri ukuvuta abe kumeneko because ngati msogoleri akusankha anthu osagwirizana ndi chiganizo cha msogoleri pali vuto olo kuli agang'ali agontha omwe aja osavuta aja ali ndi zimene akufuna kuti azipanga so tamveserani kuti anthu akuti chani mutagwirizana kumeneko who must decide what based on what ngati ma procedures amene amayenera kusatidwa osankha munthuyo gwirisani ntchito ma procedures amene ndi kusankha munthuyo ndikupanga koma ngati mukakamizaso kumayika anthu okuti anthu akuti si amene yoyo simukumva nde kuti muzingokhala kunja simuzabweraso you stay there until you learn. You must learn kuti we are not doing things the right way. That's why we are where we are, and for us to even be considered ngati kuti mwinaso tikuenda tiphunzire china chake chimene chatigwerachi nkuona kuti tingamapange zinthu zathu banji komano ukuonekabe kuti simunaphunzire bei. If you ask me, you will see kuti already they are indicating kuti these people have not learned, so they are still fighting even just to propose the name of a leader of opposition. Put your house in order. Pelekani dzina lokuti aliyesa avumelizane nalo zina ndimene lili yambali kugwira ntchito. You have my issues to do than to be fighting each other. Mukamamenyana chonchi ndebo malizenda bwa because the opposition is part of government providing checks and balance. Palizina zoti ziyamba kuchitika parliament mo zoti wo wazikala maganizo awo akuyangana pa zimene zoso osatiza kunyumba kwawo. Zimene that's why nana ngati mukuona kuyambirira kwa 2020 DPP inkabalalika because they were spending so much time kukana nkhani zimene zozo than to look at the business of nkhani ya leader of opposition imakhoza kubwetsa chipani kwambiri ya masewera kwambiri DPP sadakhalira ku court ndana zimene manenazo zinafuta kwambiri kuti bwereze mawu amene tinagamba lachinayi kuti a house Friday a house divided cannot stand. Nyumba imene ili yogawanikana singathe kuyima. Malawi Congress Party tikuyankhulani chifukwa inuyo ndi amene muli chipani chosogolera osusa mdziko muno ndipo muli ndi udindo ukulu kuti democracy ya mdziko lino igwire ntchito. Chifukwa inu ndi amene muzathandiza abomawo powakonza malo ndi madera amene sakuchita bwino. Inu muli ndi udindo
woyimirira amalawi inu muli ndi udindo ochita offer ma checks and balances mete manera moja koma mukakhala kunena kuti you are so divided even confidence ya anthu kwa inuyo ichokeratu tikunena kuti zinthu zimene zidachitika when you are in government learn from those mistakes tikudziwa zoti simungapeze mwina one candidate oti wina aliyense atha kuvomerezana naye it's not practical life is about that komabe tiye tiziona ma qualities amene ali ofunikira pa udindo umenewo ndikumaona munthu amene tikumuyikapo kodi munthu amene tikumuyika akakwanisa opanga zakuti akapanga zakuti it's not about who you like it's not about who has more money it's not about amene wagula anthu muchipani it's about kodi output yathu tifuna kuti ife ngati chipani tizipange position motani kodi munthu amene angakhale with the best interest of the party amene angachita deliver the best of this job ndi ndani ine ndikuona ngati kuti mtati mukhala pasi nkumaona zimene zizi posayang'anira nkhope you can be able to find a candidate vuto ndani chabwera vuto ndi ma MP why are we having this problem ku MCP today samamva chifukwa Kazembe a Gerald Kazembe akuti sitheka ya simplex akuti sitheka Saura sankha mawa akuti mawa pali patsogolo nda Kazembe yes komano and the deputy secretary si munthu wamba yayi so zimene zozo zimene akunena ochungawa angomaliza kumene kunena no ine funso ndiro kuti kodi process imanena kuti chani who must pick and akamanena because malamulo akunena chani inu mumva kuti chani ine ndikumva kuti achakwera adapereka zina la ende malamulo amati chani chipani chimene chili chosusa chizapereka zina so vuto nkhani ndio kuti kodi zina limene maperekedwa linaenda bwanji inangobwera do you guys sit down and do your work and say kuti these are names that were because sorry to cut you because under normal circumstances a speaker amachita deal the secretary general chipani okay not necessarily directly so here utanamena ukapanga deliver kalata ichi yeah so one would wonder kundena kuti kodi chimene chikuchitika nchani ifo ukanga kuti pali ka communication ikaenda kuseli kamene kakuchitika mukumbukira ine kuti pamene aphungu MCP amakamba zona kuti yayi tisaka uku kupeza zithuzi zamba utuluka chithola ali mu office kodi chikuchitika nchani wakapakira kale so pamene pakuonesa tikunena kuti pena pake izi kuyenda over to you yeah I think nkhani yake ndi koma vuto lili pati ine ndikunena funa kuti tathandiza MCP kuti vuto tulili apa okay kuti tingolozera akusokoneza ndani ku MCP kuti tingosdena kuti akusokoneza ndi chonchi mwina tikusakula kwisasa koma kumamva sakumvabe amene sakumva ndani akuziwana konko sakumva koma ife tikuiona ngati unity ku MCP kuti ino MCP simukumvabe simupanga because mumayenera kuona kuti guys tamenyedwa atife ndipo ngozi ya chikete nchaikulu Mutharika anamenya kwambiri kuchaya kukwetsa ndipo ineni mati ndikamawerenga society zijani maona ngati kuti tikulakuitsatu zona kuti central region 120,000 dalai ndalo cha ndinkulukuta moyo ndinkulukuta moyo watibula mujani muna ngati pano fa munthu amataka kumenya apena zibhakira umatamona nyenyezi kanjanja akakuthowa umazamba nokuona I think next time msazawa yambale sodi munthu wamphamvu kanjane zimene akuchita apa you can actually see kuti sanaphunzire kalikose because amaina akukhala ndi ma procedure ine I believe organize kuti kumaina kuperekedwa maina kuti anthu amene tikuganiza kuti akhoza kukhala leader of opposition ndi awawa I believe so ndekuti amaina kuti atengepo mwina pamene popo ngati achichola sadali even ballistipo ndekuti there is a problem where is it coming from but if he was among the list of the people that were suggested or presented to whosoever he has to make the final decision which to us is MCP as a party must give out a name what the procedure yokapanga because ngati achokera kumene kokuita sadira ma procedures why are the MPs not why are they surprised because akuone akudaba kuti kodi yaenda bwanji achichola afika bwanji pamene popo ndeziti tamamvani can you put your house in order and make sure kuti mukupanga zinthu mogwirizana so that it's an embarrassment kuti azibwera mwe kuja kwa anthu azati it's like kuti kuchipani kwapereka kwatuluka dzina lina anthu alikana afuna no asankhe okha zikachitika be even TPP because people ended up voting pamene ine ndimona ngati chirebo ndiyo vota koma nona ngasibali malamulo ake ndoti azapereka dzina sikuti anani kuti azavota kuvota kuja noma nkhala kuonesa kuti ife tikufuna timpase no munthu mandate ife ngati anthu amene tili mu nyumba munomo but ordinarily chipani chikungoyenera kupereka dzina MCP
ichite bwanji iuluke bwanji pamenepa papa kuoneka kuti pali turbulence. Yeah. Turbulence imeneyi kwa ine ndikuona ngati kuti musapange zobisirana. Come out in the open. Say it as it is. Awawa amene akunena kuti achithyola sitikuwafuna. Come out in the open, sizobisirana. Sitikuwafuna chifukwa cha zifuka izi. Ife tifuna mtsogoleri mwina uyu chifukwa cha zifuka izi. If the leader amene alachakwera akuona mfundozi in the best interest of the party, komanso the best interest of Malawians, msamayiwale party imeneyi, I think sipakhala kuvutika kupanga decision. China chimene nganene chonera kuti ngati a president achipanichi, ngati mukuona kuti nthawi zina mwapanga decision imene mukuona kuti is extremely unpopular, tinanenaso tuphungu umene kwa DPP, palibe vuto kuwafotokozera anyamata anu aja. It doesn't have to be even in the public. Aitaniseni ni ma-MP anu. Ma-MP asankha chithyola chifukwa cha zifuka izi. Awa mwina mwapereka dzina koma ndimaona zifuka izi. At the end of the day, a decision has got to be made. Komanso even as a leader, mumatha kunena kuti ine ndimaganiza motere. Koma zifuka zimene mwapereka iyi ndikuona ngati nzabwino. As a leader kuvomereza is not a weakness. Ndi chifukwa chimodzinso chimene chimaononga dziko lino. Kuvomereza as a leader. Tinaonapo achakwera when he was president. Kupanga withdraw ma decisions angapo amene anapanga. Ataona kuti the decision is extremely unpopular. He did the same. He can also do the same. Chifukwa, can you imagine MCP ikupita kumene kuchako very divided. Asa kumulemekeza leader of opposition wao. Akati achithyola kupanga izi ena kupanga izi. Are you sure? Malawi has got too many problems. From MP to akulavuta. Yes. Akukana kukamba committee. Akuti tilibe mtsogoleri. Koma achithyola mu office. So are you sure mafuta beti na wao nsiku? Can we afford to kumaonja sana mafuta ngati yao? And the MCP as a party kundisi mene mwakumana nazo. Can you afford honestly kulepera kuti mukhale decisive pankhani yosankha leader of opposition? No wonder mwina anthu akhala kumanena kuti decision making. Can you prove Malawians wrong? Kuti you can make decisions ndipo the right ones and the correct in the interest of Malawians. Akalonga shawa. Chochitisa manyazi. Akalonga shawa. Mafuna wakula? Machochitisa manyazi mafuna akalonga shawa. Chochitisa manyazi timakhacho kuti anthu amene mukuchokera tingoseza nyumba imodzi. Mwapita kugulu nkumakasusana kugulu. Our MCP was now kuchita papazi. You can actually see kuti zamanyazi. For maina kukhala kuti adagwirizana nazo mya kunenera chunga. Ngati kumakhala kuti kumakhakoka si. Izini zikunenazo. Kugwirizana kwamba akula kulusira likupita ndiri yeti. Vote anakachita kukoka si kumene koko nkubwera meko chako ndi kujeni. Koma izizi zamanyazi. So muzipita kuguluku nkumakapezeka kuti iye atabwera ndi zina ili. Imene roya. So zina ngasa chokera kwa president. We are assuming so. Akutela chokera achichola apereka na president chakwera kutero. Akutero. Ino simunabe? Nungoona kuti chachoka kwa MCP sindu zati wachita kunena ndi ndani. Nungoliona kuti zina lo. Ino mwamva kuti chokera kuti zina. Nimafuna kuti lisana yankhe imeneyo. Ndiperekeza president imene anachita set just the past week. Panali udindo wa speaker umene anthu amaufuna. Akawale anatulukira anachita anambolera kuja ndikufuna maposta anaponya zona tinaonanso adimba akunena kuti ineso chinthu chino ndikuchifuna anthu ajanena kuti sitofuna zoti zoyamba sana tentika vote anavota adimba ndikutani ndikupambana atapambana adimba ndi amene anachita represent the party. Munaona MCP yonse they were united over that. So what we're saying is mukakhala kuzimena kunenazi sikuti simungalephere kuti wina aliyese udindo chakufuna koma at the end of the day mukamatuluka nyumbamo mukhale ndi dzina limodzi and support it. Akalonga shawa dzina lawo lubwera pa leader of opposition chifukwa chake chifukwa kuti bola akalonga shawa nendo mafuso vuta ine nchipenga kufusa ine ndakhala ndine wa DPP kumaona kuti kalonga shawa kuzo ndi abwa mwina for me DPP bathomona kuti kalonga shawa kuzo kwa yabwa kuposa simplex izindu kunena kuposa ndani kuti bwanji akuli kisipo ndibaoti talent pano ile sidufanizira munthu imaina ndawira amene akuchitidwa afumu machenjera ine kwanga nkufunsa ine ndiyankhula muyankhula pano ndafumu awasandipulumuka kuposa achichola akalonga shawa kuti akhale pamene pachi adibibi athomona moto
because he's so calm. You know, he can ujeni so no sindikuziwa kuti kuchipani nanga simphamvu ziwa pasawo chipani kuti kunaliso ndani na maina ena koma kwa ine ndikuona ngati DPP akusangalala kuti muna pakhozo kha chichola DPP they are happy kundachichola ine imene ndikuona kuti chifoja basi ndikanderwa bwino kwa DPP pali chimene mukulu pali chimene mukulu inaso sindikulandira awa ayankula DPP akozokondera ndasi pex osati akalonga chawa yakulani mukhomo atanenatu wa DPP asimpex chichola ndikandidetwa bwino yes that mina akalonga chawa basi ndatisapo sizumveka ayi zino yose munamve koma anthu anzana alembi achichola munthu wina aliyense munthu tiyambe nda simplex munthu wina aliyense amakhala ndi ubwino wake amakhalanso ndi zofowoka zake achichola ali ndi zina zimene anthu amaonera kuti mwina izi ndi zinthu zabwino munthu ama resources zake mwina munthu kuoneka kuti ndi experience kaya mu NGO sector kapena munthu oneka kuti nonso ngodekako komanso kuona kuti munthu mwina amene amaoneka kuti mwina alibe mavuvu ndi zina zoterozo amenewo kwa ena amaona kuti ni ma strengths koma tikapita kumbali ya ma weaknesses in comparison ndi anzawo anthu amaona kuti Simplex Chichola nkhani ya kuyankhula kugulu si mbali yawo kwenikweni. Mmakumbukira ino kuti ali Minister of Finance atangobwera kumene anazakambapo nkhani yokhuzana ndi kasitidwe kachuma. I think it was a devaluation. Atazakambapo ife tidakhala ndi special program nthawi imene tikumbukira and nthawi imene tinali ndi Jonah Pankuku akumachita kunena kuti koma a president muzafotokoze nokha chifukwa amene akuyankhulira aujeniwa Chichola sizikulemererayi pali china chake chimene Mulungu anakupasani inu chimene ndilibe. We should learn to accept that. Kuziwa chimene chocho ndi chisomo kwambiri pali zinthu Banda zimene zonena kuti ntafuna khalapo ine sindingapange zimene mumapanga ndi pali zinthu zina zimene Chichola ali nazo koma zina pali alibe ndiye anthu amayang'ana context ya udindo kuti mmene munthu amafunika munthu wonena kuti akamayankhula anthu azimvesera eloquently mmene munthu fundoyo zikutulukira. Number 1. 2, anthu amafuna munthu wonena akhale confident. Akunkuyu is a naturally very confident person. I'm sorry to say kuti nthawi zina chifukwa chimene ankaderera anthu Chichola nthawi zina he does not appear very confident. Now I just want to put it as it is. Please. Pomwe akunkuyu amathalo kuima atu kuyankhula naona amayankhula parliament koma kuyankhula very eloquent ndipo chimodzimodzi mchingerezi eloquent mchichewa eloquent komanso mukati muone ali ndi njira imene amatha kutenga nkhani yovuta kuyankha ndi kuyipanga dissect nkhani chankumaona ngati njophweka ife tikunena zimenezo out of experience timawayitana pa maprogramu athu timawayifunsa mafunso ovuta MCP ni mboma koma nthawi zina even iweyo ofunsa ndikumaona kuti ine ndimanena kuti bomba langa ndifunso limene koma kunkuyu chamatha kuliyankha funso lija ndikuzaliona kuonekaso iweyo ngati kuti mwina inali yopanda mchere. So what I'm saying is anthu akumaona context imeneyo context ina imene anthu akumaona ndi nkhani yofuna kulumikizisa chipani. For example mukumbukira kunena kuti pali magulu ena amene anabwera chifukwa chimene nthawi imene MCP imafuna running mate. You remember that? Kunali kugawanikana even pamene amapita ku convention kunali so kugawanikana. Kunkuyu is generally looked as more of a mild candidate wonena kuti not necessarily onekera kuti ali uku kapena onekera ukwayi ali ndi mbali yawo koma tsiku ndi munthu oti anthu anganena kuti amene ngwambali kwambiri it does not necessarily feature like that. So ma elements onsewo anthu akawunikira akumanena kuti koma mwina atakhala uyuyu amene mwina atha kuthandizira. So for me I'll just come out kunena kuti mwina anthu akuona personality ndi zimene personality ingathe kuchita pokwanirisa udindo umenewo. Tikumaliza muli chokamba on the way forward for MCP. For MCP. Yes. Tamamvani adzimva kumamva because kusamva kugontha nkutu kudelera kupanga kuli ni buje ni mphoto yake and mphoto yake makhala yayikulu kwambiri. It has a price and probably that's why you guys are out. You must ask yourself a question. Mutamanena mozitukumula kwambiri kuti simujoka boma ndilo mweli
ife mpaka na 2090 mungatero kaya mpaka na kambata dikula mpaka na anthu amudikulisa kamba pali anthu apanga mavideo ankankhula ndinu yoto aujeni amayi oyankhulira chipani ankana ti kunamizana konko mpaka kambata dikula ndi anthu amudikulisa kamba kamba dikula kuti nanga see that's the only okay ungamema na kuti iwe suzakwatira ine mpana ntafa mulungu amamupha munthu uja kuti iwe kwatire because they're saying kuti over my dead body. So there has to be a dead body for that other thing to happen. So osamathamao kumamva zinthu zimakunena and olomutakula mtima yakula bwino koseku koma apapa ndi machaya. Yes afumu olomutakula mtima and amasankha ati usogolere ndanthu amajamani akuti amalayo ndi osazindikira osazindikira people ndamama vanga decide panopa they decided kuti you out Mutharika tatenga Mutharika ku page house akalowa anthu amene timaona ngati kuti awa one day on the on the lower side of the food chain. Those people, they are very key in deciding who must be there. So this is class sensitive. Osabati ndosazindikira ndosadziwa okay imakwana nthawi yawo kusazindikira ndi kusadziwa kwawo kuja kuma class very key kuti who will lose them because umalamulidwa based on their decision. Yeah. Now mwatuluka chifukwa chokuti simumamva. Tikuyembekezera kuti pano mukhalano ndi nthawi yochita kulingalirano kuti akula kuti atenti zimvani zinthu zina zincholinga chokuti tikhoza kuzabweranso nde mukuonesano izi zimukuonesa papazi simukupanga bwinoyi tamvani pangani chinthu choti mukatuka mmene mujamu anthu ambiri amayiona kuti MCP mazuwa kutsutsa kwambiri moti people are expecting kuti now they are back to what they know best because kulamula kuoneka kuti zimavuta adazolowera kutsutsa kwa nthawi yayitali now they are back to what they know best mutsutsa naso kosusa nako kosusa koso mutsutsa koso decide on one thing, come back, provide that checks and balances to this government. So this government must deliver on what they have promised Malawians because that's part of government. So for me, sort out you should put your house in order. Sankhani munthu oyenerera. Ngozi yachitika pa 16 September. Kwesi pa 16 Ngozi yachitika pa 16 September. Njaikulu. Sana ine oyiwala lero iyi. Chimene chapweteka. Chifukwa chine chake chabaya mtiti. Yes. Jofule chamupaya chinthu. Jofule yamba chamupaya. Ndada ine uzindikira kuti kodi pa 16 paja. Anthu anati baya mtiti chifukwa chiyani. Yes. Ndine lambo akukanganadi. Ndesadamve. Abamba linani. Abayeso pali imalizeni nkhani ino alembi. Yeah. 60 seconds. IMCB. Yeah. Tukupemphe. Anthu akamakhala kunena kuti akukamba zaidi. Musamaone ngati kuti akudani. Koma chifukwa chonena kuti we cannot afford to have a democracy imene chipani chosusa chili chogawanikana ndi chopanda mphamvu. It concerns anthu amene amakonda democracy. So it is actually in our interest kuti izanuzo zizienda because it's for the betterment of Malawi. Ndiye tipemphe sort it out. Moti even nkhani zimene timakambapa za appointment sachani. We could have been hearing from Malawi Congress Party. Kwezi tikumva kunena kuti alile opposition. Adantaula kunena kuti motere. Kwa mulemba bwanji muli bize kulimbana. So chonde takunza ni mafuto wana. Takambirana nkhani ziwiri ba. Yes. Zitatu. Legislature ilipo, executive ilipo, ni appointments. Yes. Muimaliza bwanji nkhani. I don't know udanzanga mina muna yankhulapo kale ndalipo pachisanu pandalipepo mai Banda mai Pili Kathe Maulidi makanapo mpano ma programs ena congratulations to her zimaphweka ukakhala kunja ukakhala nkatimo anthu mukapulaka mai Pili kumene kumuzikhala subject iso pano tizibwera pano kunati mwaona me apangira zinthu mai Pili ajapanga banji tizikuunika ni mai Pili we wish you well. But we will continue to hold the people amenali mipando to account. So it's nothing personal. And also amene mukusankhidwa mutu makufunani zabwino zonse koma mukala kuitsa ndithu ife sitizaopa apo sitizabwererapo mbuyo kudzudzula kuti apa timange ndino anzathu inde komano zikafika pa ujenipo zimakhala yati ndanzathu inuyo ndino anzathu koma mukala kuitsa timayankhula pa zona chinzathu chili apo tukwena kuti tidzidziwa kuti tili ndi ntchito yowatumikira Malawi and ntchito imene tigwire moona mtima ndithu. Ine ndimafuna ndinene kuti zikuoneka kuti zayamba bwino. Yes.
tikugwirizana tonsefe Yes. zikuoneka kuti zayamba bwino ma ministry appointments nambala ya bwino ku asulemani zikuoneka kuti zayamba bwino ma appointments ndi amenewa where I have a problem and this is my personal view nkuti tisamakhale kuti akachita a Wonder Msiska ndenza bwino chomwecho akachita awayana nzoyipa tisamapange choncho akachita MCP nzabwino akachita TPP nzolakwika kapena akachita TPP nzabwino akachita MCP nzolakwika malamulo tisamaonere mukalala ya chipani cholakwika ncholakwika ine manena kuti there is no right way of doing a wrong thing chifa even ma civil society organizations ena samaoneka maboma ina akakhala nduna manga samaoneka koma akabwera maboma ena amaoneka sizimene okhala choncho pamene zalakwika uku mali mmalize motero madzulo ano ayi chilungamo chake nchimenechi ndipo anthu amatha kuona who is being fair at all times izona amene akukonderanso mbali anthu amatha kuona izona koma ineyo momaliza kwanga mponera kuti chonde amalawi nthawi zina tizitha kuyika ma self interest pansi ndikuyika dzikoli pasogolo palibe njira yopangira chinthu cholakwika kuchipanga bwino chifukwa choda kuchipanga ndi wina wacho cholakwika ndi cholakwika posatengera kuchipanga ndi ndani IMCP ngati amapanga zolakwika TPP simukapanga zomwezo musanene kuti chifukwa chani mukuyankhula kapena ayichichi anthu ena ake ada cholakwika ndi cholakwika so chonde and program ino sizatopa tikuunika mwachidwi nduna zina zasankhidwa siri kuzizwa bwinobwino kuti izi ndi zitizo tikupasani mpata mukaphonya tibwera pano amachola anapita kwa America akupapupa akabwera tindalama takuona tukayamikira amene simugwira ntchito amene momofende ndi adani anu fatibwera pano kuna kuti uyu ndi uti uyu akutani uyu out so sisi imesi za joka that's a promise tiyankhula mamphamvu promise to you amene sagwira bwino ntchito mbomamo tili nawe timchula bana kuti uyu out kuti yakungotithana ndalama ref or coach uyu out kuti performance imoneka kuti samali ine ndimati ntseke atisamali ine ndimati ntero kuti tikuyamikeni pokhala nafe madzulo ano ankhwenda viwi ndi awa okay awa ndi alembi athu ine ndi mdzukulu wana njayiko chifukwa pakadakhala pa chalichi nkhani imene iwe ndi ujeni ndanyamata manyamula makandula Archbishop ndine Brian Banda ndimati nditseke tu alembi kodi mwatani ajaji kodi alembi ajajani maloma ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe and goodbye.